Bwskango Lok Sabha chongmari. Lok Sabha chongmarino kitingwi joto thwngwrwng bodolno tabuk phan thonlaiwi kholao ongkhorjak chongmari awaimungo. Abo hai kheno 60 Kanchanpur constituency bai khobjak Tripura tei Bangladesh ni paithak ari Bijoy Kumar Parao hapung hatai kathrobwi thangwi soika amchaini MLA Philip Kumar Reang. Aro thangwi bubagrani kok, bubagrani chobani khorang pirmani logi logi salka bai Tripura hasteni achukthaio Tipra Motha, BJP tei IPFT ni bathainai Maharani Kirti Singh Debbarmano kwplai khlaina bagwi kok pirikha. Nini thaiplung muimo jorao de nung thaiplungno tai thwinai. Thaiplung mui jorao chani ma swi phine. Abono khe chwng khe tong khe taini hing tongha. Bekhe abo bru candidate wngwi bru no ri. Abo ye, abo je saphik tongnai ma le, brang le klomtwi pho khuiya, maha pho kheya, brang le siya, sasuk brang ni subida ni bo ye se akhe sa tongo, brang ni kao ta klai di. Bwthai muisa tongha, bing bla chanai se chwng. Yo khe bing bai naisle ye bera te ma abo ta klai di. Tao je chanai rungnai sinai rok chini rajniti hai ma rok saphai tongnai ma sungnai di brang no. Nung le jatin bo ek ma khe ha. Nung le kma khe ha. Abo Kaubru Kokborok hin sui sa tongnai ma rok no proshno khe nai di. Nung le bui de sui ha. Are de koi. Chongha phungra tho, chwng kau baha tongpho no, tini bubagra pho chwngno ka thiye, Delhi no agreement khe ri ha. Delhi le bo chini seat kenwi le nangya. Nangya. Nung rinai khe ridi, riya khe tongdi. Nangya. Te beng thio brang khelanai. Arpho bubagrani twithemo kaham wng ye, bubagrani twithemo kaham wng ye, nangni dabi chwng mane laha. Election paiya chwng achuk lainai. Chwng nai di. Bo chwng duita seat chwng pai chem pho BJP le ro le kunu brani khoti kwrwi. Arpho se bubagrani twithemo kaham bo ye se bubagrano brom ri ye se brang abo agreement sign khe o. Abono mchi nai. Amo ye beng habi jabi kau samo wngkha ta ri di. Chini target le kma, chini naisukmung wngthaima kma, tei bo samo dei, sung sung se chwng le bo chini ha no chwng bagra wngnai, chini rangni odhikar pho tongnai, akhe chini kaimung chumung pho chwng odhikar tongnai, akhe chini tongmung chamung chini itihas ni odhikar pho mainai. Abo hin se agreement o wnglaio. Abo se chwng nai. Abo ye ting jora tao chwng huk khemo pho kma bo khe. Ting phaiha mai chaknai ma bo ye huk khem ya le khe. Borsa ni bo ye mai choya wngtho hingye se chwng huk khelaio. Abo dei no bo agreement pho chwng sudu ting mohaiya sung sung o chini bwsa bwsu rok bo chwng kwrwng thang pho brang pho chwng di khe kekto ta khe tho brang pho sung sung o bing bai baha khe wngkhruk no bing bai baha khe chu khe ye bom ya mani wngkhruk rok chu khe ye bing bai baha somaj o chole mai tho hingye no bubagra saothai mo are khe bini kma samung rok saothai nai pho nangya. Abo chwng ro-o ada bura buchuk to ayu ma pa pho khe pho sa sok phiya. O chwraha rokni bhobishyot se chwng ma chunglaio. Bank o rang twimo pho kma. Ang ma sung thang khe ai keba CPM dur chem thang le. Mami, brang khe nungno kau klu klai khe astam singni kau nangno spai ye saya. Brang chi brang se tingyo abo. Abo se tao CPM rokni tomung chamung aste aste si bono tini wngha. Tini mtwi nung nai ni di CPM ni somoyo no tini aswk gondogol wngmo. Bo pho ichha khe ba kma pari maya tini aphuru pho brang sorkar twi tongmo 25 bosor, 35 bosor sorkar twi tongmo kma khemi. Tao role ro lama kroi hiye nang sa tone maya no. Lama wngha. Tesa us thanai o pis lama khemo se kauphi thami bono sa snam ridi. Bo se aini thio kau sukphainai na. Abo se kma ha lama kroi. Tau saikar rok pho, CPM ni amolo le lama tang ha, tau nung sa tori igra di. Abo se mchang phiyuk ine. Tori ni mala hakchal ma lama se pariya khu. Ake se kheti o da no. Chwng no ake se kheti o. Gori khe snam te mi. A gori khe snam khe ma kho khoni rang ri khe misilo phai de ma khro abo. Ambo ye se chwng di. Tau o je chini bubagra. Bai sa. Ang le nangno nini odhikar rinai. Ano loge riphija di. Tini bo chwng Kanchanpur area o chini Bru saka o ang je simo jora le bo keha chukno tao chwngno twi khuk tongnai ma. Nang khnanai ajang Monu Seleng town ye a Chandipur wngkha o. BSF ni firing range ni ye, BSF camp khe ni ye se drum drum ha su ya de. Su ha. Apo spo phai nangkhuk phai chuno. Chini ha bagra nangkhuk phai. Ang pai khe 23 bosor chini Mizoram ni phainai takhum pura oro o, bro tongmo dikhe ma tongya, ta o se ma tong. Abo spo ni karon no. Bubagra se aphuru Delhi ni hugra bai kauma salaiye bung se jang jang kheye abo kheye se bung twi phi. Hinkhe firing range bo kaso wngthok phi ha, bo resettlement bo khe ri phi ha, khe bubagra ni yakmar ba chwng nukno tong hali khe. ADC sorkar election khe twi phi ha. Abo khui phiye taklaio khe 13 jona MLA snamye khui ha. Bo Tripura ni itihas o apasong ni somoyo pho sat jona de at jona chuk khosei. Matang MLA wngmo TUJS ni amolo ang kroya wngmi khe na. Khe tabuk khe 13 jona chungnai khe di. Bo pho keha itihas. Khe bo borok se aswk khomota twi tong khe. Bwskangni je Bharat haktorni election torma, aro o chwng chini borok hui ha. Akhe abo borok khe spong phi. Abo borok chwng kama khe se chini hani bagra, bubagra ni wngdi. Hinkhe mari khe buk mang phikha ha, mari khe khum bang phikha ha. Hinkhe tini o chwng chini bubagra bwskango samo tong je aini bo chwngno rini hiye wngkhu bai saya mani. Timo pho apasong ADC apasong brani hugra te bangma tongo hugra brang taksong pal brang se thuya chaya khe andolon khe ADC twi CPM la abo pho riya. Chwngno rinai ma le central government khuye le chwngno le riya. Aboni bo eno tini bubagra pho central government bai pal wngye brano chini dukho kosto saye abo brang chwngno bo agreement khe. Akhe bo agreement o election paiye taldokni bwsingyo mohaya moha kautma baikhuknai. Achuk lainai aro Bharat sorkarni pho tongnai, akhe nini Tripura sorkarni pho tongnai, akhe Tipra Mothani pho tongnai, brang se achuk laiye Bharatni je ain buiyo bwsa jora nungno rimai, bwsa jora ain tong, aboni ma salaiye, aphuru se chini mai manma brang, bwtwi jora khe chini ari wngnai, bwtwi jora khe chwng matang brang rimainai, rangkho puisa pho bekhe riphinai, tokhe CPM ni amol chini je ADC maimon chini khe kma khe piha, kendro ni rang phai pi khe rajyo sarkar ni rang tong phinai. Khe rajyo sarkar hui khe bo hui ha, somoi mote hui khe hui ha, hui ya khe hui ya, akhe se khe tio. Khe jang ADC le kendro sarkar thing direct mai yang bo ye, spon thi mai rajyo sarkar. Khe rajyo sarkar thing je phai saja sarwi sa bikha khang ma tong. Akhe se chwngno thung phemo. Abo se chwng ADC sorkaro wngkha tong pho tangsuk lama yangmo mami boni bo. Tao phai phi ha. Bangma nang ada mo khe brang se Bharat ni ain snamnai. Khe aro se hwini nangmi. Khe chwng saphi ha, bungle rogo tongya, ma tongya he. Raja ni bwsayo wngha khe tele bini ST de ma de proman rinai nang de na. Ro hani se bagra bung. Nwng ang se nang khna, kintu bung le raja ni bwsayung se. Boni khwiye tei bwsaha proman di phini bung ro ni brouh. Abo ba broi wng ba kai phiya. Khe boni khwiye tau CPM rok khe kmai, bini ST kwrwi pho. Ari ST kwrwi. Raja, ro hani bagra ni bwsayung se. Bini de kwrwi phinai. Khe borok khe nwng ang no wngkha khenai. To tma khe phiya CPM rok. O, Bru no, chini thewang pha. Mata no hui phiya. Bung no candidate khe phiya. Bung se Bru. Bru ni baoye bung mata khenai, Bru no vote rilai di hiye social media rok pho sao, Bru no se vote rilai di. Khe skango thwi thanai mama baju bo le Bru ya de. Bung tongpho ono bo sonna thipho klai bli koi ne. Hwnkhe apho khe bo CPM khe bo Congress sorkar no nangkhukni Delhi o. Hwnkhe ro Tripura ha o khe bo CPM sorkar. Khe ba aswk sok kha sami khe ba apho le bo le kwmani kau ma saya. Khe CPM to keha manwi tongo. Bihik no pho se kau ma saya le koi party o ma chunglai. Khe ba bung ba te beke sarok phisni. Khe tao bo Bru no, arpho kwma phini aini. Tao le tepho samo bo aini Aadhaar card o mung se abo CCRF ni jaga o Bandarima Bijay Kumar Para hiye mung klai ya khe ang, thewang phano riye khmala. Khe to 15 bosor kaha chini thewang pha ta. Ro Kanchanpur no se bo unnoti khe maya khe Delhi o thangye nini kma unnoti khe nai. Tao je yak khrai wng tongmo, tao bo khe bo CPM ni somoyo pho bo para tong khna le khe. Hwnkhe apho le mami wng phiya. Saikar ni lama aswk bosi boi boi accident wng tongmo. CPM ni amolo tong phuo mami brang ma kheya. Brang ni chungmung khe kma, nwng ano gorib khe ting khe, election somoi khe, phai de, misilo hing phai de, kma khe de, borok no khe sob somoi gorib khe nai. Abo wng khe se, brang ni je agenda, brang ni je, bo agenda chole de ma, abo nwng sinai rwngnai wngkha khe, brang ni kau lai ang thung. Tin pokho o, aro swile, aro swile mo bwthai o kma. Tepho o tongha ma satha hani. Tepho o jang bata maya hiye. Bung lekha ri phaimo. A lekha o nai nai mi Aadhaar card khe kma hi siyao. Jaga khe, nini, mai kamo, RCF de kamo. CCRF. CCRF. Forest Reserve, Bandara. CCRF, Bandarima hi. Khe aro no sai pai no siya, je bo hale nang ya, chini ya. Khnai dino sorkar rok, roni bai ko thangkani choro ma su karkhana khe na ote chole ma thanai. Adalot sorkar o bichar khe pho chole chem thana. Khe aboni bo no tini bubagra Bharat sorkar bai chukti potro khe mokma, chwng hani odhikar chwng nango. Khe hani odhikar khe kma. Ang je jaga o sung sung khe aini ma mpha mchu sung sung khe tong tong ha, abo hano ang bagra wng nai. Khe abo hale aini mungo se wng nai. Aro o CCRF hung thung ma hing thung abo kwrwi wng nai. Abo se chini hani odhikar. Khe buding khe se chwng 75 bosoro CPM bai chwngno je thungsa bi phemo. Tei bo sasa itihas sa tha. CPM kma khe ha chwngno. School riha, master riya. Hinkhe tini kma riha, je CPM ni birodhi o thanaima, abono khe bo jail o da khe bo daha, da khe bo buthai. Je jaga gotheyamo khe bo danga khe ri phiya. Kung bara bai kung klau khe danga khe ri phiya. Bo se brang ni chungmung ma. Khe brang khe saphio gorib le sorkar. Khe gorib ni sorkar le khe phi ha. Chung nung ang proja le gorib nung phi tha ha. Brang ni neta khe tini o. Tao se brang nuk tangmo, ma tangmo si ble koi. Khe buding khe se brang chungno gorib khe khuinangmo. Amo bo se chini tei bo samo de ADC. Abo chwng le brang bai khe mya. Chwng khe mo khe Bharat sorkar. Khe BJP khe ta o sorkar chalo tong ba. Khe brang no phiha. Arpho aro seal soi rine ma khe Bharat sorkar ni wngye se seal soi ri. Mami khe Party le phaio thango abo. Khe ta o bo chini agreement no chwng plungsuk khe ni khe kma nangphi. Delhi o chini bro chini bo ye kau saknai nangnai. Khe chwng swkango pho hui ha, CPM ni somoi pho bru bru hiye no ta o thwi thangnai. Mama no pho hui ha. Ma wng ha. Abo paye, bru matang Tiprasa, Tiprasa hiye chwng, te jati no hui ha, Jitendra Chaudhary thaphi ha, chini bo ye sa saphi, saphi ya. Abo paye Kungbar ang hiye saphi ha, Reboti no hui ha, saphi ya. Khe ta o chwng huimo, je ti bubagra chwng ye huimo. Bo bini kau khe bung le keha raja ni bwsayuk se. Abo khuiphi ye Maharaj ma sa, ang samo kau ya bole. Ang je sadi himo se bung le sajanai. Bo chini agreement no thang ye aro Delhi o sanai. Ta o chini le pa se wng ha. Agreement sign pho wng ha. Akhe sorkar o pho chwng phai ha. Khe ta o khe kma aro Delhi o thang ye kau sanai nangnai. Maharaj phano thang sa tongo Delhi o. Arpho keha tong phi ble. Jemon ta o chwng phano kau sa tongo. Arpho chwng Bidhan Sabha o keha kau samo juda. Ro CPM no loge ri ba chwng ba bukani samung se khenai le koi. Je borok nung no philok tong ha, yak ma ri tong ha, nung no nini mai mar ma sa sa khe wng ye pho ri tong ha. Abo borok no se phai riya mani chwng bru bru hiye abo tei keha no chini CPM ni candidate chini ya, bo CPM ni candidate no nung vote ri tong ha khe buka le chwng se wng tong ha le koi. Khe te dol ha tong phio. Ma hin phi brang khe.